Chain sara hamya sao. Hwnkhe chain khaina khe bwswk nangnai sao mani 50 wngkha lakh nangnai sao. 50 lakh nangnai khe. Kwkwi Elia phai tongo nogo, bini dadu songni nokni, bini sori belai khe khairok sukha, nai naidi mwkhang bahai khe phulibai tongkha, aswk college pore tongjakmani naidi mwkhang bwswk khe torwi bwswk khe phulikha, agini photo bahai tamoni photo bahai nokno phunukmano thumbnail nai naidi, belai khe khairokma swngsa. Mwkhango twi chuma hai khe se waisa chupjagwi tongkha. Nugwi belai khairokha, yathwi yak nai naidi bahai wngkha. Uff, belai khairogo kwkhwino nugwi. Bini bagwi jani je mantwi chuba laidi. Rang puisa bai chubai maya phano bini bagwi kisa phano prayer khaidi. Phung kaham jotono, hwnkhe chini kwkhwi Elia Debbarma na kwkhwi. O, bini bemar belai khe hamya, onek khe sori bari sukha nugwi belai khairokjagwi ma phaikha. Hwnkhe chini kakano bo belai khe hambai, chwng bai kwrwngma bagwi. Kakano hambai belai khe. Tangwi hwnkhe bo to college pori tongo hwnkhe ba belai khe bini future swlamma jora hai de na kaka. Bahai khe wngwi tongkha hwnkhe bo bahai khe college thangnai, bini future bo bahai khe swlam manai. Onek khe nugwi ang khairokjak sukha. Puila o chwng chini kwkhwi Khumjar Debbarma same Asili hwnwi, bini report o chwng nugwi mankha Asili. Same bini hai khe, hwnkhe tai kidney left side ni kisisa bini kidney problem tongo kwkhwini. Bono nugwi ang belai khe khairokjagwi jeswk kwchal phano chwng Dhalai district samungni phaimani, 6ta 7ta ni simi phaimani, tabuk chwng 12ta rok sobaikha aro, onek kwchalma lama bo hamya. Kwkhwino khairokjagwi maya nangjagwi ma phaikha, kwkhwino naina hwnwi mokol bai tei kisa nukha hwnkhe bahai hwno hwnwi phaimani. Hwnkhe bini rugi khe nugwi belai khairokjakha, khe puila o nok chini darani Nokbar TV channel o nugwi mankha. Haiphano tei kisa swk bulukrokni support mana hwnwi ang phaima se. Abo to chwng chini keboni sompoti ya, chwngno chubani hwnkhe norok chuba manai, o kok ya hai rwkha na. Obo nok je khairokjagwi chubagwi bo khaise. Hwnkhe tabuk chwng kaka bai kok sana, kaka je chini kwkhwi Elia ni bemar wngmani khe koi mas rok wngkha na? Bini mung khe to thanai 2024 ni October mas ni simi bo bini o rugi first wngo. First bo bahai khe wngmani? First bo bahai khe wngmani hwnkhe puila hwnkhe bo to oro Montfort school ni student. Ebar bo 12 pass khai bono chwng hachalo rohorna naimani rohor manliya, nukhung chukya ba. Bono admission khai rwkha. Chwng bono degree college o no khlai rwkha, Khumulwng degree college o no khlai rwkha. Hwnkhe se wngkha bo kisisa lungkha do. Hwnkhe chwng lungkha hwnkhe bono Jirania hospital haino wngkha outdoor phunugwi kha. Outdoor phunugwi bithi rok chakhai hamwi thangkha. Amo first time waisa hamwi thangkha. First time hamwi thangkha. Hamwi thangkha. Ebore second time o tei sapta dui sapta ni por hai tei kaham hai lumkha bo. Hwnkhe lumkha hai kisa bokhorok sajago ta. Hwnkhe kaisa haino hai aro wngkha phunugwi, obo khe borok thwi wngkha porikha khainani rwkha. O thwi porikha khainani rwkha, hwnkhe thwi test kha. Boni rugi hwnkhe agini simi phano bo kisa lungkha khe ang bono hospital tangya sak bithi rok chaya ta. Bo ani bisi no sumung kwrwngya. Hwnkhe thwi rok hospital thangkhe doctor thwi mang test khlai rw. Bo thwi test khai kheno bini thwi kom mang report ongkhorwi phaio. Thwi ma ma. Hwnkhe amo hamwi thangmani pore hwnkhe bokhorok sajak sukha ekdom. O je aro training je satungo training khaimani amoni dang kha. Uansukmaliya hwnkhe betala bokhorok sajak, agi bo kisa misa sajak haiphano aswkya ta. Hwnkhe aphuru khe belai sajak sukha. Hwnkhe bo bini thago tong sahorwi chini yango amtwi wngkha bokhorok samani hamwi manai tongo. Hwnkhe rohorwi di, hwnkhe rohorwi tolwi hamwi thangkha. Hamwi thangmani pore hwnkhe salsa salnwini pore hwnkhe no bo ekdom asi siri call khai rwkha ano. Mane bini sori phul thangwi thani kabui. Hwnkhe baba ani sori ma hai hai thangwi kha hinwi sao. Hwnkhe ang logwi gari twlangwi thangkha. Agartala gari twlang thangkha. Wngkha Gautam sir ni aro phat phat. Hwnkhe thangwi bo wngkha admission wngdi hinwi nai wngkha IGM o wngwi kha. Hwnkhe aphuru 6 din chwng tongo, aphuru phulijak ekdom bini sori. Hwnkhe phulijak phano tabuk je phul tongma hai aswk phulijak o ta. Hwnkhe ah jaga o iko test khaimang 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 hwnkhe 6 din lagatar tongmani pore hwnkhe iko last o hwnkhe kidney kisa moila wngkha hinwi sao ta. Hwnkhe borok suti rohorkha, rohorma pore 2-3 din tongphaikha nogo. Je bo bithi homani aboni charwi tongkha, erpore wngya hwnkhe kaisa haino hai bini aro thangkha. Erpore kaisa bithi oino salai horkha. Hwnkhe haino hai wngya. Tei bisi bario. Mane tei bisi phunukgo ta. Hwnkhe phunukma haimani pore hwnkhe kaino Chini mothani no wngkha kaka, bo kaisa Agartala, amo airport thangma lama kaisa wngkha tongo. Wngkha nursing home kwtal. Hwnkhe ah jaga o, o kaki no operation khai success wngma jaga tongo. Hwnkhe borok chwngno saka khe chini mothani borok bwla, chini girjani borok. Hwnkhe omtwi jaga talang nini saka khai, ah dino ekdom bari sukha, siri bini bumung no bari sukha, kablai mang, kablai mang. Hwnkhe chwng oro gospel o surima jaga tangma hinwi bung bamo rwjak. Chwng oro talang maliya, hani lari ma talang hangkha. Talangwi, hwnkhe aro thangmale, 12ta 1ta hai tam thangkha, doctor doi phaiya ta. Erpore malaikha, malai pore hwnkhe bo oli chwraini nungkha nukhaino bo saka, ang to o rugi naiya, hwnkhe norok wngkha naijak mano doctor bai, hwnkhe bo doctor bung tin jona no wngkha option khe chwngno swi rikha, contact number no rwi rikha. Hwnkhe ang o, tabuk chwng bortoman nai tongmani Manoj bai no choose khaikha. Hwnkhe bono call khai khe bini wngkha chamber o call khai hwnkhe thangkha khe naijak khai kha aro 6-7 mas hai running haino wngkha choli tongkha ta. Hwnkhe aphuru khai motamoti komi bo college kaisa khlaikha. College khaiwi o borok mane boni o porikha rok rwi tongkha. Porikha rok. Hwnkhe rwmani pore khe final jokhon wngkha phuru khe tinta subject motok final porikha rwkha bo. Final exam ta. Tamo pore bo tai duita subject tongkha amo pai phano wngkha thangsinani hinwi nai obo khe teisa haino rugi bari thangkha. Rugi bariwi pura bo rugi barimani pore hwnkhe chini mothani bo kaisa phaibai kha, naisaibai kha. Hwnkhe abo khe chwngno jukti rwkha, rang puisa chuba baikha, chini girjani borok chuba baiwi, hwnkhe 50,000 hai motom thangkha. Hwnkhe talak wngkha khe, ang already bo poisa se rimaliya, mane porikha rwna hinwi naising tongmani, tabuk je wngma haino aphuru thangkha. Bo bai khe bo porikha aswk sina ba, abo khe chwng already Shillong o thangnani bagwi ticket khaikha. Immediately chwng tinti khai khana tei thangkha. Negrimo thangkha. Hwnkhe amo bo ang jorom komno waising siya. Ani buairok wng twlang thangkha. Hwnkhe buairok bo 3 din moto tongwi bini nana thwima hai kha. Erpore chwng kwnwi se ah jaga haino kosto khe tong tongkha. Ang ekdom saimaliya ah jaga. Hwnkhe aro pore 20 din chwng tongmani pore hwnkhe chini 50,000 rang already bai thangkha. Hwnkhe Ayushman card suk khaimani pore se tei amswk bai thangkha. Hwnkhe amto sob bithi bo maya. Iko je dam ni hwnkhe se maya. Baire ma paio. Iko free porikha dui bar khaima se 8,750 thangkha. Ah jaga o ta. Hwnkhe amo Ayushman bo maya. Jeta dam ni hwnkhe se Ayushman no mas maya. Iko kaisa biopsy test khaini injection paidi hinwi rwmani. Amo already 5,000 bojong thango. Amo bo Ayushman no maya. Tok phano khos khlai liya, olo khai bag khai di hinwi nai khlai mankha. Ah jaga o amtwi bithi bag rok khaini hwnkhe aswk kok bangya. Oro chini oro hwnkhe kok bango. Hwnkhe ai phaiwi 2-3 din tongkho, erpore tei bari thangkho, ang khe ma thangkha o sir Manoj Gupta ni aro thangwi nai, hwnkhe bo logi logi wngkha admit khai rikha ta. Khai khe chwng oro 16 din tongo kha. Hwnkhe 16 din tongmani pore ko aro motamoti dialysis pash bar khaimani pore hwnkhe shooting thangkha. Shooting khe chwng phaikha. Phaimani pore hwnkhe kaisa haini doctor laisui hai tongo ta. Hwnkhe Bonaji rok amtwi jaga hamung kha aro naharwi charwi rok tong twrwngo. Hwnkhe tabuk iko omo hai wngwi haino hai iko omo hai bari thangkha ta. Omo ta. Hwnkhe nwng tabuk nini sajwkni bagwi lukurok tamo swngjak? Ani sajwkni bagwi to lukurokno ang omono koinai, jara kha gwnang lukurok, maya gwnang lukurok. Kwbangma YouTube rogo nugwi tongo, kwbangma borokno chubaui hamarok nugwi tongo, hwnkhe amo hai nugwi no ang bo uansukha, ani sajwkmano bo kaisa le kharnai tongnai, lukurok khairoknai, hai hinwi uansugwi ang nongno aboni bagwi sahormani kha. Aboni bagwi norok jorao phaikha, aboni bagwi belai khe hambai, aboni bagwi lukurokno abono koinai, mankha ba, jodi mankha ba, wngkha, je parisa mankha ba, ang ani bwsano phatar hasteo tangwi manana hinwi uansugo. Tei kaisa kok, bui to kwbangma borok Chennai tangwi tangwi thao. Hwnkhe chini Tripura o 1000 taka ni hisab, baire hwnkhe to lakh ni se hisab. Hwnkhe ang amo bahai khe sombob wngnai ani poribar ni je mote hwnkhe ang somya. Ang je o local kisa misa naimani omo no, kisa misa chubachu buini chubachu kisa para ni rok chubachu manai se. Abo bai tabuk tabuk no hwnkha khe abono rang puisa ni problem tei abono lukurok thana ang abono koi ta. Mane khairokha ba rwbaikha ba mane ang talang manai ani chwrai teisa phirogwi phainai. Isor jodi rwkhai Isor thani ba ang abono naio. Khaimaya Isor bo tamo khaina. Chwngno hamjagwi rwkha bwsano suturo. Bo masa no nangkha. Hwnkhe bini kidney problem wngma lai bo jaga twlang khe operation khai manai sakha da. Hwnkhe doctor saka Negrimsa ang swngmani, bini omo wngkha bahai wngnai sir hinwi swngmani, amo Tripura ni doctor no bo aro bini Tripura. Hwnkhe masa wngkha kidney to hamya hinwi sao, mane chain sara hamya hinwi sao. Hwnkhe chain khaina hwnkhe bwswk nangnai hinwi swngmani, 50 wngkha lakh nangnai hinwi sao. 50 lakh nangnai khe. Amo to chini poribar o chwng bai khe sombhob wngnai ba. Hwnkhe teisa ang ayani phaiwi chini oro Monphoto ani kumui kwlaio, ani yarni bini kumui ni, bini bwchamari tong kwlaio. Agartala ni ta bwchamari khe. Hwnkhe bini kaisa kidney wngkha swlaijak kho, a bini bwchamari ta. Hwnkhe amtwi khwnawi ang bono swngnaikha. Kumui nini wngkha chamari ni kidney swlai hwnmani, mane koita swlai, hwnkhe kaisa, hwnkhe bwswk thangkha mani, bo bo thik bai sai to phano onmani to saka 12 lakh hai rok thangkha hinwi sao. Hwnkhe chwng 12 lakh kai 1 lakh 50 hajar tikhlai chini thani somok ya. Chini family o. Emni khe no bahai khe rok chalai tongo. Chwng tamo hwnkhe to ang to driving khai do, ang buini gari chalok mano. Buini gari chalok mano. Bwsai rok palok tongo. Tei erpore auto chalok mani, auto bo tabuk tom tom bo. Oro no ongkhorwi chini moto chwng Chomnagar to Belbari. Hwnkhe o kisa lama o se chwng choli tongmani, hwnkhe tabuk kaisa unoto unoto dorni manwi hwnkhe borok abono choose khaio. Hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng o tom tom rokni bisingtwi hwnkhe chwng tabuk auto rok kamai kwrwng thangkha. Hwnkhe pore ang salo 200 taka rok, 150 taka rok si income wngo. Aboni se chwng soman soman baknani ani malik bai, ani malik borok kaham wngwi si. Ani malik bo, ani malik bo o jaga ni no. Borok 5 lakh ni tongo. Hwnkhe 200 taka mankhe jono 100, somoyo jono 50 60 taka laga bagwi din tongo. Hwnkhe khe amo hai din khorwi thang hwnkhe ang uansukha ang auto chalokliya, wngkha dokan phano rwi choli nai hinwi nai oro chini agriculture office tongo. Oro dokan kaisa rwkhai choli nai hinwi nai ang aroni sir bai malai jaga kaisa manwi rwui iko omo hai khe bini 2 bosor hai, 1 bosor hai wngkha ta. College mane half day ang aro dokan ma bo kom nukho gari chalokma yakmani. Oro dokan no tei no ang buini personal gari rok chalok bwla khe bui saka aro bo thango. Mane omo hai kheno rang no invest khai mane ma tono ta. Ayang khe ayang khe nini kaki no dokan talkha ang khaksa Agartala o tongni khe khe haino traffic 500 taka rwo, 400 taka bai tongo, 300 taka bai tongo, amo somoi ni buji, amo hai khe no khai bono chwng pusi tongo ta. Gai hilik chawi rok wngwi tongo tei yakung rok. Yakung rok na, mane nwng himaya. Him tongmano. Him tongmano na. Nini je mwkhang dumani nwng mane twi kwchama hai rok deng tongjak. Tam hai wngjak sa mwkhang je tabuk rok wng tongmani. Hiligwi rok tong omo hai rok. Hilik chawi wngwi tongo. Bini age bemar kwlai tongkha khe bahai khe bo chanai. Phaidi lukurok please je mantwi ang nono khulumwi request khaio, please je mantwi kisa chubalai di. Belai khairok sukha ang no video nugwi tongwi manliya. Belai khairokma bagwi no phaikha. Naidi bini bwsa bahai khe choli tongkha. Obono ang je mantwi kisa chubalai di. Bo chini kaka bo bui hai khe chakri bakri kwrwi gari chalogwi dogan rwgwi choli jai tongo nukhungo. Boni nok bo hai khe chini nok rok. Sajwk bo masa se na kaka no, tei kebo kwrwi da. Nang nugwi na boni kebo kwrwi bini sajwk obo wngkha boni. Chwla bo bono, bwrwi bo bono. Karon bangwi, bangwi somya. Chini bwsa se sompot, chini bwsa se phanok bari, moso bari ma hai. Aboni bagwi chwng uansugwi bwsa khoroksa no, bwsa chwng buma bupha puijaknai khoroksa bai puijago. Nwng bwsa 10 jona phano khlai di, 12 jona phano khlai di. Kaisa no buma bupha no puijago. Amo hai uansugwi no chwng iko chwrai khoroksa suru amo hai kheno. Chwng to lekha pora kwrwi, bini mam kwrwi, ang kwrwi. Haiphuru chwng bono kaham.